Ныр дыууын фондз азы ӕххӕст кӕны Ирыстоны историйы иууыл ахсджиагдӕр ӕмӕ нысаниуӕгджындӕр бонтӕй сӕ иуыл. Ацы фӕстаг азты цы традици сфидар, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ногдӕр истори нымад цӕуы 1989 азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрӕй. Уӕд Гуырдзыстоны национал-экстремистон лидерты дӕлбар уӕвӕг тыхтӕ горӕт Цхинвалы фӕндзай минон тӕрсынгӕнӕн митинг ауадзыныл бафӕлвӕрдтой. Уый агъоммӕ дӕр Гуырдзыстоны фарсырдыгӕй уагъд цыд информацион ӕмӕ культурон къабазы карз тох. Сентябрӕй ноябрмӕ Хуссар Ирыстоны ныхмӕ архайд цырынӕй-цырындӕр кодта. Гуырдзыстон алыварсонӕй дӕр архайдта ирон адӕмы ныддӕлдзиныг кӕныныл ӕмӕ сӕ бафхӕрыныл. Бынтон дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры нӕ райдыдтой мӕнӕг цаутӕ, фӕлӕ райдыдтой фынддӕсӕм ноябры. Фынддӕсӕм ноябры мах ахуыр кодтам, йӕ ӕз ахуыр кодтон дыккӕгӕм курсы. Университеты раз лӕууыдыстӕм, мӕ Цӕгат Ирыстонӕй цы бӕлццӕттӕ цыди горӕтмӕ, уыдоны нывтӕ Рукъы фӕндаг рахгӕдтой гуырдзиӕгтӕ. Дуртӕйттӕ вӕрынц къӕдзӕхдуртӕ ӕмӕ, дам, гуырдзиӕгтӕ рцӕва кодтой сӕ палаткӕйыл. Уыцы рӕстӕджы мах атымбыл стӕм, къухдариуӕг ын кодта йӕ Хубулвале, мӕ, дам, Рукъмӕ хъуамӕ ссӕм, кӕйдӕриддӕр фӕнды уыдон, чисто бабӕрӕг сӕ кӕнӕм, цӕмӕ рахгӕдтой фӕндаг. Цыдыстӕм Уӕллаг Рукъмӕ, мӕнӕ иннӕ таможня кӕм лӕууы, пограничниктӕ хӕуырдӕм. Мӕ цӕгӕйдӕр дзы уыдис пъалаткъатӕ вӕрд, микроавтобустӕ, мӕнӕ ровтӕ чи уыдысты, уыдон, рог автомашинӕтӕ, иу хсӕз. Рахызтыстӕм ӕмӕ сын сӕ пъалаткъатӕ тухӕн райдыдтам, сӕхи та сын ахизын кодтам мӕнӕ Гайы тъекӕй. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ бамбӕрстой, сӕ сыхӕгты архӕйдтытӕ сӕ хорз фӕстиуӕгмӕ кӕй не ркӕндзысты ӕмӕ сӕ ӕнӕмӕнгдӕр кӕй хъӕуы сӕ националон бартыл сдзурыны сӕр, ӕмӕ йыл тох кӕнын райдыдтой, сӕ фадӕттӕ сӕ куыд амыдтой, афтӕ. Уӕддӕр нӕм информаци уыди къомӕрсӕуимӕ. Ну, зыдтам ӕй, мигӕнӕн нын нӕй хӕссӕн. Мигӕнӕн нӕ рахастаиккам. Мигӕнӕн нӕм уыди, уый размӕ сӕттӕ кодтам, зыдтам ӕй хӕстӕттӕ Руджени. Мӕ мигӕнӕн фӕлцӕ куы рахӕцыд, комендантский час уыди, мӕ, ну, куыд нын сӕ стӕй хӕст куы рцӕуа, уӕд нын сӕмӕй пайда кӕнӕм, сӕмӕй хӕссӕм, нын куы нал уый тыххӕй сӕ ахӕм нӕ хастам. Ӕмӕ ӕрхъуыды кодтам ахӕм цыдӕр. Йӕ стадион реконструкци кодтой мӕ Иттӕ ныллыг кодтой бандӕттӕн, железный пруттӕ мӕн ахӕм миттыл уыдысты. Мӕ охтӕ стапиктӕ амад уыдысты. Мӕ уырдӕм ныччыдыстӕм, уыдон фӕхастам мӕ сӕ фӕндаггӕрон стадионы къулмӕ ввахс уыди ныма мит. Митчы уыди, асфальт сур уыди, уже фӕлӕджы мит баззад. Мӕ цӕуым ӕфтӕр кӕлдтытӕ кодтам. 1909 фарӕстӕм азы дыууын дыккӕгӕм ноябры Гуырдзыстоны уагъдцӕуӕг газеттӕй сӕ иу Сакартвелойы мыхуыр ӕрцыд ӕргом ныстуан, цыран комкоммӕ сидтысты ӕппӕт гуырдзиаг адӕммӕ, цӕмӕй Цхинвалы цы митинг ӕрцӕудзӕн уагъд Гуырдзыстоны уӕды лидерты фӕндонӕй, уым хайад райсой. Ныстуаны фыст уыд: Райсом горӕт Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн митинг. Ӕрӕмбырд ут райсомы фараст сахатмӕ Тбилисы кино ӕмӕ спорты галуаны размӕ. Уӕлахиз уӕд хӕдбар Гуырдзыстон. Ныстуаны бынмӕ сӕ къухтӕ бафыстой Гуырдзыстоны уӕды раздзогтӕ Гамсахурдиа, Церетели, Гумбаридзе ӕмӕ Батиашвили. Гуырдзыйы адӕмы рдыгӕй Тамарашентӕй, Чъребайӕ чидӕр цыдӕр адӕм нӕ, чи группагай, чи хицӕнтӕй, чи йӕ хотӕ, йе фсымӕртимӕ, ӕгӕрыстӕмӕй гуырдзиаг студийы кусджытӕ дӕр театры нӕхъӕн студия уыди, уыссӕзӕй фынддӕсӕй, уыдон дӕр тымбылӕй дидингуытимӕ фӕсӕсыдысты сӕ размӕ уӕлӕмӕ уӕлмӕрдӕй ӕвсӕйы дӕр. Дыууӕ ныртӕккӕгӕм ноябры Цхинвалы цӕрджытӕ цыдӕр ӕнахуыр тыхстдзинад ӕнкъардтой. Сусӕггаг никӕмӕн уыд, Гуырдзыстон сӕм сабырадон митинг ауадзынмӕ кӕй нӕ цӕуы, фӕлӕ сӕ фӕнд бынтон ӕндӕр кӕй у. Адӕмы цӕсгӕмттыл тар ӕмӕ ӕрхӕндӕг хуыз схӕцыд. Уымӕн ӕмӕ йӕ алчидӕр хорз ӕмбӕрста, уавӕр цӕмӕ кӕны, уый. Фӕлӕ уӕд Хуссар Ирыстоны уыцы ӕвирхъау дзырд тугкалды райдианыл баууӕндын никӕй ма фӕндыд. Уӕд сӕйраг нысан уыд, куыдфӕндыйӕ дӕр гуырдзиаг тугмондаг митинггӕнджыты горӕтмӕ ӕрбауадзӕн кӕй нӕй, фӕлӕ куыдӕй? Иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахауд нӕ фыдӕлты уӕзӕг тыхст уавӕры, ӕмӕ та ацы хатт дӕр йӕ сӕраппонд удуӕлдайдзинад равдыстой фӕсивӕд. Иры сахъ фӕсивӕды фӕрцы митингмӕ цӕуджыты колоннӕ горӕтмӕ ӕрбацӕуыны ӕрурӕдтой ӕнӕхотых цалдӕр ӕвзонг лӕппуйы кӕрӕдзийы къухтыл хӕцгӕйӕ. Ацы цау уӕдӕй фӕстӕмӕ ссис сӕрибарады сӕрыл тохы символ. Пусть никто не забывает то, что путь у нас один, то, как за отчизну гибли поколения осетин. Пусть никто не забывает тех ребят, что ныне мирно в школьном дворике лежат, тех, кто яростно сражался 25 лет тому назад, имена свои навеки обессмертили они. Исуты раз лӕууыдыстӕм. Чочиты Алан дӕр уым уыди, Хуыбылты Валери. Мӕ уымӕджын уыдысты лӕппутӕ мӕ ныхас кодта, афтӕ мӕ дам, мӕнӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой Гуырдзымӕ, дам. Сырд куы фӕлӕууиккат мӕ, дам, сӕ сӕ размӕ куы ссӕуиккат мӕ, дам, сӕ куы нӕ ӕрбазиккат. Фыдмитӕ фӕкӕнджыстӕм, нӕ адӕмӕн тедтӕ ныхӕстӕджы уыди. Рацыдыстӕм мах дӕр лӕппутимӕ. Афтӕ сихормӕ ввахсдӕр акъӕристодам тъхъигалысты уже тъхъигалдам рашӕвынчо. Мӕ мах рашыдыстӕм, ралыгъдыстӕм. Чи та ӕз растӕн нӕ хидыл. Уым зырдтой жайдӕрдӕм, хъуамӕ чидӕртӕ лӕппутӕ рашӕва. Бынаты взаргӕ нӕ кодтам мах, афтӕ ситуаци афтӕ ӕрцахстӕвӕччен, что ерын дарддӕр куы лӕудаиккам, уӕд уым фӕтӕн фӕндаг уыди фӕтӕндӕр, ма апырх уыдаиккой. Мӕ та уынгӕгдӕр уыди, мӕ уӕлдӕр ссыдыстӕм, цӕмӕй нӕ фӕрсты ма ахизой, мӕ ам ардыгӕй уӕлмӕрды къӕзӕх лӕууы, ардыгӕй къултӕ барӕйттӕ лӕууыдысты, мӕ сын зындӕр ахизӕн уыдаид. Мах куы ныллыгъдыстӕм уырдӕм, уӕд чи ныййӕфтам судмӕ ӕрзилӕны машина супермаз кирпичтӕй езог маз. Афтӕ зылынмӕ лӕууыди фӕндагыл, мӕ йӕхи сабийӕ суры. Куыдзеты Гурам, нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаг лӕг, кӕй ном хъӕуы ссарын, хасы хабӕртты. Тъекъе йӕ машинӕ сӕвӕрдта хӕссӕхгӕрмӕ. Вот ӕмӕ гуырдзиӕгтӕ куы рцыдысты, уӕд уый уыди иунӕгӕй. Гураммӕ йӕ ныфс бахаста сӕ ныхмӕ слӕууын, машинӕмӕ мӕм сбырыдысты. Мӕ уже кӕсын, мӕ бон ӕм баххуыс кӕнын нал уыди, уымӕн мӕ уыди уже дард, мӕм ницы фӕкастаис, уымӕн мӕ ӕртымбыл сты, уӕлӕ мӕм лӕбурдтой. Ӕз Гурамы уый фӕстӕ фарстон, куыд ӕрхӕццӕ дӕ Гурам, куыддӕр ауагътой? Мафтӕ Гена, ӕз, дам, дӕлӕмӕ, естественно, ма чи уагъта, дӕлӕмӕ адӕм езаг уыди. Фӕлӕ, дам, фӕстӕ ма сыдтӕн, мӕ, дам, мын ничи ницы загъта. Никозы уылты ацыди дӕлӕты, мӕ Шанхайуылты ссыди судмӕ, мӕ йӕ машинӕ уым сывӕрдта. Росӕй автобустӕ, мӕ сӕ розы сау Волго, мӕ Волго лӕууыди, мӕ рохости лӕг генералы форма. Джуссойты Васиеры мӕ рахисырдыгӕй боды хауие мӕ жырдта, мӕ джыз ныхас фехъуыстон. Кӕдӕм дам шӕут, мадам? Я дам генерал Гургудзе. Мадам, мы хотим пройти в город. Ӕз ӕй афтӕ хъуыды кӕн. Мӕнӕ афтӕ, я дам Джусоев Василий, мадам, вы никуда не пройдете. Гуыбынӕй мыл ӕрбанцади. Мӕ зын, чи дӕ? Мадам, я дам генерал, освободите дорогу, уырыссагау загъта. Мӕ афтӕ нӕ мыл ӕрбанцади мӕ полицти афтӕ гуыбыныл анцадтӕн мӕ. Йӕ атӕпп кодтон мӕ фӕстӕмӕ асудыдта. Мӕ уыцы момент хъуамӕ рзӕхст кодтай мӕ Хуыбылты Валер балыгъди, уӕд нма молодой пацан уыди мӕ. Гъе, ӕд уый рбалыгъди мӕ фарсмӕ. Мӕ мӕ къух ротъӕпп кодта, сырродом дӕ сымидом кӕныс. Хуыбылты Вали куы рбалыгъди, афтӕ иу афтӕ мын ӕркодта мӕ къухмӕ, дам. Фӕстӕмӕ, дам, иу къухсӕф чи акӕн, уымӕн, дам, йӕ мады хсыр туг фестӕд мӕ. Ам уый тыххӕй не рбастыстӕм, сӕ фӕстӕмӕ къухсӕф кӕнӕм, ӕз ма йын афтӕ зӕгъын. Фӕджихау сты уымӕ. Адон фӕндаг сӕм ӕрӕхгӕдтой, чисты. Афтӕ сӕм диссаг сӕ фӕкастысты, ам фӕндагыл сӕ баурӕдтой. Нӕнхъӕлӕджы нӕ уыди. Мӕ лӕудысты, дӕр естественно, сӕ разӕй хастой. Ила второй ӕмӕ Гумбаридзе, уыдон та уже лӕудысты, ӕвӕццӕгӕн, иу рдӕг сахаты. Чи зоны, фылдӕр дӕр. Нӕ, даже фылдӕр, иу сахат дӕр, афтӕ мӕ. Адӕм уже фӕстейӕ райдыдтой тымбыл кӕнын. Фӕстейӕ куы райдыдтой тымбыл кӕнын, уӕд афтӕ. Сымахимӕ, дам, бесполезно ныхас кӕнын. Сымах, дам, ома не мбарут, нӕ? Фӕлӕ, дам, мӕнӕ, дам, мах адӕмимӕ куы ныхас кӕниккам, нӕ? Потом уымӕ мах субедить кӕнджыстӕм, что афтӕ хъӕуы, хъуамӕ ӕрбазатмӕ ӕз уыдтӕн сӕттӕ, что дуӕрттӕ сӕ фӕлӕг фӕкӕнджынис, нӕ? Дуӕрттӕ адӕймаг сразу. Мӕстӕй зыдтон арматурӕтӕ кӕм сты. Мӕ лӕг бавнӕлдта арматурӕтӕ, мӕстӕй куыд уыдаид, уый уже лӕг нӕ зоны. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ адӕм фӕфӕдис кодтой ӕмӕ сӕмбырд сты горӕтмӕ ӕрбахизӕны. Гуырдзыстоны уӕды сӕргълӕууӕг Звиад Гамсахурдиа фидарӕй аскъуыддзаг кодта йӕ рагфыдӕл Ной Жорданияйы фӕнд сыххӕст кӕнын, цӕмӕй Ирыстоны хуссар хайы мадӕлон ӕвзагыл дзурӕг мауал уа, йе та сӕ фӕсурын сӕ фыдӕлты уӕзгуытӕй. Исеристен площадьем исеристен повторям информация башиди Тъуявайдам уже рашидысты. Задмӕ лӕппутӕ зӕн, давай сымах дӕлӕмӕ лизгӕ. Мӕ зӕн нӕхиуӕттӕ чи зӕгъы ардӕм. Нӕхиуӕттӕ в смысле на, на составе, на окружение. Ӕвдӕзӕн уырдӕм вичи. Ам баззадтӕн, алӕууыдтӕн буквально сейчас иу полчаса афтӕ. Куыддӕр уже адон слӕууыдысты фыццаг ряд. Афтӕ та дӕлӕ зӕронд хиды хъусыл бализын. Жордания сарӕзта, аудон размӕ хъавыди Гамсахурдиа. Айда мах зӕхх у. Чуӕни мицъацъхъалия. Гыццылӕй зӕрондӕй иуылдӕр уыдысты ас. Уӕлдай нӕ уыди, уым зӕронд уыди, ӕвзонг уыди. Сывӕллӕттӕ дӕр уыди, сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ, ӕнахъом сывӕллӕттӕ. Кӕрӕдзимӕ уже ныхӕй-ныхмӕ слӕудыстӕм. Мӕ машур лӕуди Куцаты Султан. Мӕ гуырджы варс иу лӕппу рахызти, иу майор лӕппу, уыди высокий здоровый лӕппу. Мӕ махырдӕм рахызти, мӕ ирон уыдис. Мӕ ныфтӕ адон мадам мигӕнӕнтӕ ис, мадам фехсысты. Мадам мӕнӕ мӕнӕ меторы мигӕнӕн ис, мадам мӕ куы мӕн атомаш мигӕнӕн, йӕхицӕн байсут. Мадам смах та фехсут гуырджиӕгты. Махмӕ мигӕнӕн нӕ уыди, махмӕ уыди арматурӕтӕ. Хосы гуырджиӕгтӕ махмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ куы костысты, уӕд нӕ сӕстыты уыдтой сӕ мӕлӕт. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕ ротоцио байдыдта фыццаг рогӕй угуырзиӕгтӕ фӕстӕмӕ сдысмӕ, ӕндӕртӕ сӕ бынатмӕ ӕрбацыдысты. Стӕй иу момент уыдис дӕр нохуыр гуырзиӕгтӕм фӕзырдтой Тетри Георги, Тетри Георгимӕ Роздок гуырзиӕгтӕ хызтысты мӕ ходон ӕрсауӕнч, сӕ къухты лӕзгуытӕ дӕр уыди, урсеттӕ сыл уыди, повязкотӕ сӕ ныхыл, Мӕнӕ нунчоктӕ кӕй фӕхонч, кӕмӕдӕртӕ, джохамсидӕртӕ дӕр уыди ма дыууӕ сахат уыди напряжение. Мӕстӕй уырыссӕгтӕ куы рцыдысты мӕнӕн загътой, хофтӕ, мӕнӕ хофтӕ, вплотную лӕудыстӕм, сантиметримӕ, дам, фӕстӕмӕ, дам, иу солдӕр къохсӕф акӕнут, мӕ, дам, уе хсӕн солдаттӕ слӕууой, ӕмӕ, дам, сӕмӕй ма сырсӕуа. Мӕ ма хохӕм нӕ, дам, иу къохсӕф дӕр, дам, нӕ, гуырдзиӕгтыл, дам, хӕсут. Мӕ уыдон афтӕ уымӕ дам сымах цъус стут. Уӕддӕр сыл мах нӕ къахсӕф нӕ сарӕзтам. Демократон Гуырдзыстоны уӕды ӕгъатырдӕр лидер Звиад Гамсахурдиа голландиаг газеттӕй сӕ иуӕн 1990 азы ӕртӕккӕгӕм февралы уыцы боны ӕрцӕугӕ цауты тыххӕй йӕ интервьюйы афтӕ загъта: Хуссар Ирыстонмӕ уыцы балц уыд мӕ соорганизацигонд. Мах фӕндыд ирон адӕмы сӕ хъысмӕтыл сразы кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕм сты фыдгӕнджытӕ ӕмӕ хъӕддаг, ӕнахуыр адӕм сты. Ӕмӕ сыл ӕнцонтӕй ис къухдариуӕг кӕнӕн. Ирӕттӕ махӕй фӕтарстысты, фӕлӕ уыдон уыдысты ӕрмӕстдӕр ныфсывӕрӕн дзырдтӕ. Уымӕн ӕмӕ Гамсахурдиа йӕхӕдӕг дӕр хорз ӕмбӕрста, йӕ фыццаг хӕстон балцӕй састы бынаты кӕй баззад, ӕмӕ сӕ уӕлахиздзинад дӕр. ныгӕды кӕй ӕрцыд горӕтмӕ ӕрбахизӕны. Цымыдисон уый у ӕмӕ ахӕм ӕндыгъд уавӕрты хъуыды кӕнын ӕмӕ раст хатдзӕгтӕ кӕнын дӕр тынг зын вӕййы, фӕлӕ цыдӕр ӕнахуыр иудзинад уыд фенӕн уӕд Хуссар Ирыстоны ӕппӕт цӕрджыты хсӕн. Дыууынӕм ӕнусы Гуырдзыстоны ног патриоттӕ радысты сӕ бакӕнгӕ фыдхъуыддӕгтыл. Радысты. Сӕ бӕллиц уыд Хуссар Ирыстоны тугамӕст ӕмӕ ӕртхутӕгӕй фенын. Фӕлӕ сӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ айрох, хӕстарыд Ирыстоны уӕзӕг ӕртхутӕгӕй дӕр кӕй сысты. Гумбаридзе Сароза Рашайшадина, это первый секретарь ЦК Компартии, на, ӕмӕ хеама партия атӕхадин дӕр, министр внутренних дел Горгодзе Сароза, иппӕтӕн дӕр ӕмӕ ну, сӕ зӕрдӕтӕ цымыдис ныхмӕ куыд лӕудысты ӕсхъӕботыр фӕсивӕд. Сӕ сорд нывондӕн ӕрхӕцынмӕ уыдысты сӕттӕ мӕ лӕудысты хӕййос тыхы ныхмӕ. Хосы лӕппуты подвиг кӕй хонӕм, нӕ? Хас лӕппуты подвиг адӕмы зӕрдӕты ахӕм ныфс бауагъта. Ӕмӕ кӕй нӕ уырныдта, уыдоны дӕр бауырныдта. Оказывается, хайас тыхы ныхмӕ дӕр ис лӕвӕн. Оказывается, куы байвӕм, куы рынгом уӕм, уӕд нӕ бон у кӕй фӕнды ныхмӕ дӕр фӕлӕуджыстӕм. Хӕви уыди йӕ бон ӕрмӕстдӕр ссаг ирон лӕгӕн саразынӕн, ссаг патриотӕн. Ӕмӕ мах уыдонӕй алкӕй дӕр хъуамӕ номгай дӕр зонӕм. Ӕмӕ сӕ сӕвитнотыл хъуамӕ хъомыл кӕнӕм нӕ кӕстӕрты дӕр. Ӕмӕ алыхатт дӕр сӕ нӕмттӕн хъуамӕ мах кад кӕнӕм. Салам дӕуӕт, мӕ райгуырӕн бӕстӕ, Салам дӕуӕт, нӕ фыдӕлты зӕхх. Фсымӕртӕ, хотӕ, ссыди нӕ рӕстӕг, Ирон у нӕ ном, хор нӕм хӕссӕд. Фсымӕртӕ, хотӕ, ссыди нӕ рӕстӕг, Ирон у нӕ ном, хор нӕм хӕссӕд. Слӕуут ирӕттӕ, скӕсут уӕларвмӕ, скувут Хуыцаумӕ, ӕххуысгӕнӕг у. Нӕ фыдӕлты хъару махӕн нӕ амонд, нӕ фӕкас, нӕ ныхас, нӕ зӕрдӕты хур. Слӕуут ирӕттӕ, скӕсут уӕларвмӕ, скувут Хуыцаумӕ, ӕххуысгӕнӕг у. Нӕ фыдӕлты хъару махӕн нӕ амонд, нӕ фӕкас, нӕ ныхас, нӕ зӕрдӕты хур.